Hora samanginang, pajupang musehi sa programon, ima program ibadah jamita minggu di tanggal 10 Juli 2026, minggu papituhon dung Trinitatis. Topun ni jamita, dia nak sian kitab Esther bindusia, mamuk kasian ayat 10 sada, tolas tua 10 sia. Di bahasan topik ni minggu, hari para lop-olopon di bangsa ni dibata, atau hari sukacita bagi Tuhan. Topun ni jamita, dohot file word boy mata jaha di kolom deskripsi, sonma penjelasan khotbah. Buku di Esteron amanginang ima sada buku na termasuk tuhor ni buku sejarah. Adong sada perbedaan ni bukon, maribakon dot aka buku na asing na adong di pada Nairobi. Dang nang gosahali adong tersurat guar ni debata, manang Jehovah di bukon. Alai itung pedang adong guar ni debata di surat di bukon, na bui do takas taida pangaramotion ni debata atau Providentia Dei, jala campur tangan ni debata di ngulu ni hal Yahudi na tinggal di Persia. Maritete Esther di patudot debatado balgani wasona. Bagaimana nasib seluruh kaum Yahudi yang sudah terancam akan dibinasakan dapat diubah secara dramatis hanya dalam satu malam oleh seorang perempuan tanpa kekerasan, tanpa perbuatan jahat. Nah, taberang mahaturangan dicuput tadi son. Dukot talu bangsa Babel mangalo bangsa Persia, saat tangan di bangsa Persia masude hutana arong di gom-goman di bangsa Babelian. Maher bang maisian India saat tu Ethiopia. Dohot ma luan Israel masuk tu gom-goman ni halak Persia. Di masa ni harajan Persia, nunga adong tulu hali rombongan ni halak Yahudi na mula tubo na pasugit. Ima na tu Jerusalem. Alai, adong dona sadeba na somulak na sida Myanmar di sada hutan na marguar Susan. Sada siya na somulaki ima si Mordekai, dohot berena si Hadassa. Di nasahali di pasar Raja Xerxes ma, tik-ting tu saluhut luat gonggoman na, asa di papungu sude buru-buru na marbaju akan nauli rupa. Jala manang isen na hinaloh moni rajai, pabakiton mana sida gabi jol mani rajai atau jadi istri raja. Sikak ni si Wasti, istri ni raja na parjolo. Pasi dohot do si Hadassa di ulau non, alai di ketiba na maguar na gabi si Esther, asa unang matandahu na sida na halak Yahudi. Jadi terpilih masih Esther gabi ratu, sikak ni si Wasti, marsirang masih Esther do bapa udana si Mordekai. Si Esther tinggal di istana, si Mordekai tinggal di Susan. Adong ma sahalak ulu balang ni raja marguar si Haman. Si Hamanon peperan ni Raja Agag. Raja Agag kon na jolo, talu marpora mangalo bangso Israel na diulun Raja Saul. Di tonahon Jehovah do tu Raja Saul, asa di pamati Raja Agaki, do sude bangsona. Unang arong na dilos mangulu. Hape dan diulah Raja Saul songon na didot ni Jehovah. Adong do na selamat. Jala si Hamanon ma sada sian peperan ni Raja Agaki. Jadi keturunan dari Raja Agag yang masih hidup memendam kebencian yang sangat besar kepada bangsa Yahudi yang telah membinasakan leluhur mereka. Tarbo matu Syaman na halak Yahudi do hape si Mordekai. Baki manusia rimasna mardopan halak Yahudi. Dihasut iba nama Raja Xerxes. Mandok adong sada bangsa na mapar jela marserak di tuang-tuangnya ke bangsa Persia. Nama rasing patik na dohop patik ni Raja Oni jeladang diturut na sida patik ni Rajai. Dipanggil matu rajai asa dibahen sada surat mandok asa bunuan nama nasida. Jala ditolopi rajai ma pang Indonesia manon. Di pasar rajai ma titin sahab na tu si Haman. Dibahen si Haman ma surat sa guru tulomoni rohana. Huhud di sahab ma surati dohot titin sahab ni rajai. Isi ni surati songonon. Rotokonon do bunuan do jala agor do saluhut hosani Yahudi. Sian na bajar-bajar rodina tua-tua. Poso-poso bawa do perempuan di ari nong tinotopon si Haman ima ari 10 tolu bulan hurung manang bulan Adar atau bulan Desember mulai hala Indonesia. Di pasar masuraton sandok tuluak ni gonggoman ni Raja Xerxes termasuk matu Susan. Dung di boto si Mordekai bari tahun mangangguhi maibana do sudi halak Yahudi. Ai nunga ditotopo be ari hamamate nasida. Dikirim ibana mas surat tu si Esther na kebetulan tinggal di Harajoni. Di Roma asa di Manchester nasatan natarulana laho manudati singi surati. Di tiki dang di boto si Haman na halak Yahudi do habis Esther zol mani rajai. Di tonahon si Esther ma asa marpuasa saluhut halak Yahudi na adong di Susan. Tuluari manuleng na jala ibana pe marpuasa dotong di bangsan Harjaoni. Dumpa tuluari hom marpahiana Harjaon ma si Esther jala uli si tutu idaon. Jongjong maibana di alaman perbagasan jonok tu jabuni rajai. Tarberang rajai masih Esther, jalalomo ma rohani rajai marnida ha ulion ni si Esteri. Di gora maibana mangadok rajai. Di sukun rajai maju ibana. Aharo na hurang diho ale Esther jolmani raja, jala aharo na pinangido ni roham. Di si Esther ma asa molotung dengkan di rohani rajai, asa ro rajai rap do si Haman tu panggalangon na pinaulina.
2 hari maleleng na ditamui si Esther Raja Xerxes do si Haman. Dung pa 2 hari hon di do rajai ma aharo na pinangido ni Rohama le Esther. Zolmani rajai. Ikulehon do itu ho. Di sima di pabo si Esther na halak Yahudi do ibana. Jalanung nga marsakap be si Haman naing pamatehon sa luhut bangsonay. Mangilip ma si Esther asa dipangulu hosana atau diampuni nyawanya. Dohot hosani sude bangsona. Tarlumobi ma si Mordekai bapa udanai. Nah, naso di boto si Haman parjolo. Ternyata istri raja juga adalah orang Yahudi. Ngagabe dohot be jolmani rajai naing pamatehonon ala ni isi ni surat ni na diguriton ibanai. Nah paduahon si Mordekai targoar do HP songon sahala pahlawan di herajauni. Alahiano di padua ibana rajai sian akka pengkhianat na martahi tahi jahat nang pamatehon rajai. Muruma Raja Xerxes tu si Haman. Masa pahlawan di herajauni nang dipamati ibana. Lo bisa ni jolmani rajai pe nang dipamati ibana. Ujungnya di pasar rajai mahatana asa dipamati si Haman sadari. Tapi kok surat nang dititikon nang si Haman ni dang boy be dibatalhon surat ni raja molo nunga dititikon. Jadi solusinya dititikon rajai ma muse ada surat nai baru. Di dok madisi di luas rajai do halak Yahudi na tinggal di luar gonggoman ni rajai asa panguluhun hosana. Huhut mangalo jala mangago na sa huaso ni bangso manang isi ni luati akan na pasosak-sosak na sida. Bangsa Yahudi diperbolehkan membela diri dengan cara memerangi dan membunuh semua bangsa yang datang untuk membunuh mereka. Malu mahala Yahudi sian hamatean jalalas dibayan halakima ari haluoni gabi ari pardingotan ni haluon ni bangsa Yahudi sian hamatean. Di guari ari hari raya Purim. Jalalas on ma na mangalusi akka suku-suku ni halak na sian duru ni ha Kristenon. Nah mandok buasa di rayon halak Kristen hari Natal. Hape nangadong didok Tuhani asa tarayahon hari hatutubuna. Nah dangikon holan hari raya na dito nahon debata sajo na dirayahon. Hari raya Purim juga bukanlah perintah Tuhan. Itu adalah hari raya buatan manusia. Jol mado na masaka pahun hari raya Purim. Dada debata. Maka manusia memang bisa membuat hari rayanya sendiri selama makna perayaan tersebut tidak menyimpang dari ajaran Alkitab. Nah si pasaton di Jamita manginang na parjolo mangula do debata tumpe hulip sian mata. Didok di romwalu edo lalu bahasa Indonesia Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Tumpe dang haida Tuhani ale adong do iba nama dongani hita jala menjaga hita di ganuplak kani ngulutta. Amanginang pertolongan Tuhan tidak pernah datang terlambat. Tumpe songon naso haidaan pambahenan na di ngulutta tarsongon halak Yahudi na di Susan nunga di totopo be naikon rotokonan ni aka parangan ni harajauni sude halak Yahudi na adong di gom-goman di bangsa Persia. Jala tanggal na penunga di tentuhon tanggal 10 bulan hurung. Di tikit terancam ngulu nasida dang adong panurirang marang suru-suruan naro laho mangurupi nasida. Ale datung naga bedang di barang debata na masa tu bangsa nai. Allah bekerja dengan cara-cara yang tidak dapat kita pahami sehingga orang-orang Yahudi bisa selamat dari kebinasaan. Hatani raja do mandok ikon pamatehon sudi halak Yahudi. Laos hatani raja do tong na mandok asa di loas halak Yahudi membela dirina marhite nama morangi sudi halak naro pasosak-sosak nasida. Nah di partikia saudara pemanginang dang adong na giunnya orang na panurirang atau nabi. Jeladak pola behero akasurusuruan patuduho dirina tu hita jolma. Alai datung nagabe dohonon nang dilupa tuani hita. Tati rumah parangin si Esther. Nah tong marhapo satu di bata tumpe di bagasan hauta huton di bana di do ibana do asa marpuasa halak Yahudi. Mangido asini rohani di bata di hosana sida. Jala las di palua di bata memang nasida sila kepermanaan. Napa dua hon berani membela orang lemah. Borhado Caesar mangarap tu rajai tumpe sasitong na di orai do hala Roma jupan raja molo so alana di ora. Di do di video pa yang seplonom asa masuk kau tu adu paning rajai atik pe patang bulut nian. Molo tung mago au mago maatu si. Jika aku harus mati biarlah aku mati. Nah demi menyelamatkan nyawa bangsanya dia bertaruh nyawa dengan melanggar aturan kerajaan. Sasitong na dang adong na ubotosa na hala Yahudi do Caesar. Molo pe diripas ton halak Yahudi sian huluat Persia dang do si Esther gabe korban disi. Alai dang holan hosana sajo di sarion ibana. Doho do dipikir ibana ngul di sude bangsona halak Yahudi na arong di Susan. Amin. Iman jona bagi kami. Mudah-mudahan mohon boy menambahi persiapan muna di dalam mengaradi Jamita permingguan di hari mingguan. Mulai ate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.